Ndaa^ni^en 1287 wuov pin sou nyei zaang naaiv. Yie doqc nzaangc jieqv ndaangc. Mben^saa^laa Hungh mbenc nyanc hopv hlo nyei. Da'5 zaang da'1 yiemc. Mben^saa^saa Hungh mbenc donx nyanc hopv hlo nyei bun 1000 dauh mienh nyei zoux hlo nyei mienh nyanc. Ninh yaac caux ninh mbuo doix-hmien hopv a'ngunc diuv. Da'2 yiemc. Mben^saa^saa hopv diuv nyei ziangh hoc ninh paaiv mienh mingh zorqv dongh ninh nyei die, Nde^mbu^katv^netv^saa, yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Tin-Hungh nyei biauv caangv daaih nyei jiem nyaanh jaa-dorngx weic bun hungh diex caux ninh nyei zoux hlo nyei mienh, ninh nyei auv mbuo caux ninh nyei jaav-zeih auv longc hopv diuv. Da'3 yiemc. Ninh mbuo ziouc dorh yiem Ye^lu^saa^lem nyei singx dinc zaangc Tin-Hungh nyei biauv caangv daaih nyei jiem nyaanh jaa-dorngx, hungh diex caux zoux hlo nyei mienh, hungh nyei auv caux jaav-zeih auv, ziouc longc naaiv deix jaa-dorngx hopv diuv. Da'4 yiemc. Ninh mbuo yietc binc hopv diuv yietc binc ceng longc jiem nyaanh dongh siqv hlieqv ndiangx caux la'bieiv zoux daaih nyei zienh. Da'5 yiemc. Liemh zeih maaih baamh mienh nyei buoz ndoqv hinc cuotv yiem hungh dinc gu'nyuoz yapc dangh jaax wuov ndaangc maengx nyei njongc biev nzaangc. Hungh diex mangc jienv wuov jieqv buoz biev nzaangc. Da'6 yiemc. Ninh nyei hmien mbienc nzengc mi'aqv, gamh nziex haic, cing-mborqc nqaapv jaax zaux mau nzengc. Da'7 yiemc. Hungh diex heuc zoux faatv nyei mienh, samx heix nyei mienh caux gomv caux gaanv hei mienh daaih ziouc mbuox Mbaa^mbi^lon nyei naaiv deix yietc zungv guaix qauv mienh, Haaix dauh doqc jienv naaiv deix nzaangc aengx porv bun yie muangx, yie ziouc bun wuov dauh zuqc setv luoqc nyei lui-houx aengx bun ninh nyei jaang dangh jienv jiem-limc. Yie yaac oix orn ninh yiem yie nyei guoqv zoux da'faam wuov dauh. Da'8 yiemc. Hungh diex nyei yietc zungv guai-qaauv mienh ziouc bieqc daaih, mv baac ninh mbuo maiv haih doqc naaiv deix nzaangc yaac maiv haih porv eix leiz. Da'9 yiemc. Mben^setv^saa Hungh gauh fatv gamh nziex, hmien zungv tuix setv mbienc nzengc mi'aqv. Ninh nyei zaux hlo nyei mienh yietc zungv hnamv maiv mengh baeqc. Da'10 yiemc. Hungh maac haiz hungh diex caux ninh zoux hlo nyei mienh gorngv waac nyei qiex, ninh ziouc bieqc mbenc nyanc hopv hlo nyei wuov qongx biauv. Hungh maac gorngv, O hungh diex aah! Tov bun hungh diex ziangh duqv maanc fuix, maiv dungx gamh nziex. Mbienv nzuonx bung oc. Maiv dungx bun hmien mbienc. Yiem meih nyei guoqv maaih dauh mienh maaih siang-zienh bun daaih nyei cong-mengh yiem ninh nyei hnyouv. Yiem meih nyei dieh die nyei seix zeiv hnangv dauh mienh maaih hnyouv zoih longx, maaih wuonh zaang caux cong-mengh hnangv zienh nyei cong-mengh nor. Meih nyei die, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh, se hungh nyei die, liepc ninh zoux hmuangx-nyinz, zoux faatv samx hleix caux gaanv hei nyei mienh nyei bieiv. 12 yiemc. Naaiv dauh mienh, Ndaa^ni^en, dongh hungh diex heuc Mben^te^setv^saa, maaih hnyouv zoih longx, maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh, maaih banh zeic porv mbeix, haih cai duqv cuotv waac-ormv, yaac haih jaiv kuonx hnyouv nyei sic, heuc Ndaa^ni^en daaih. Ninh ziouc porv mbeix fiev jienv naaiv deix waac nyei eix leiz. 13 yiemc. Ninh mbuo ziouc dorh Ndaa^ni^en daaih yiem hungh dinc, hungh diex nyei nza'hmien. Hungh diex naaic Ndaa^ni^en, Meih se dongh yiem Yu^ndaa Zuqc guaatv daaih se yie nyei die hungh diex yiem Yu^ndaa dorh daaih wuov dauh Ndaa^ni^en fai? 14 Yie haiz gorngv meih maaih siang-zienh, singx zienh bun daaih nyei cong-mengh yiem meih gu'nyuoz. Meih maaih hnyouv zoih longx, maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh longx haic. 15 Ih zanc meih dorh guaix qauv mienh caux zoux faatv nyei mienh daaih hoqc doqc naaiv deix nzaangc aengx porv eix leiz bun yie, mv baac ninh mbuo maiv haih porv aqv. 16 Yie haiz gorngv meih haih porv mengh yaac haih jaa jaiv kuonx hnyouv nyei sic, se gorngv meih haih doqc.